Ili Karbi, iliso Karbi, Lokhimon aphan kekroi aphai ong pini. Kurpho liso Karbi ahemtun chikimsi, ahemtun hemtun ta jadi sonsuri, bonta ikurusar inut pensi iphan ichari, iphan ichari. Ikurusar inut pensi iphan ichari, iphan ichari. Si Lokhimon aphan kekroi arat do kedo-an non kevangji 23 Therupo achiklo ningkan 2025, dak Rat Chingrum Amei apharman pen, Tirikam Amei achunbang ahin pen nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Lasi non dak itum Rat Chingrum Amei kebiponji aphan dak Diphu Gobas Field pathu aklam alongsi itum dak pini pen asai klemponji aphan itum kimrang pangchengponlo. Lasi non labangso amei along tame council pen kacharipon CEM sir akehai Doctor Tuliram Ronghang tame aluhi sarpo aman pen tame nangchetongdunji. Lapen labangso amei along Lokhimon Songho Tiripi Amei sarphu pen saipukong pen danglok alongri phli angkang kedo-an, do-an tin pen tame dak ongdung armu aphai tame chetongponji. Lasi labangso amei along kadokave Lokhimon aphan kekroi arat kedo-an tame labangso amei along nangchetongdun pen, alir alon pen nangchipidun pen, apor nangchipidunji aphansi nanglitum aphan tame choningriponlo. Lasi la-an than mesi neli lamthe rimik chenglo, kardom. Ili Karbi, iliso Karbi, Lokhimon aphan kekroi aphai ong pini. Kurpho liso Karbi ahemtun chikimsi, ahemtun hemtun ta jadi sonsuri, bonta ikurusar inut pensi iphan ichari, iphan ichari. Ikurusar inut pensi iphan ichari, iphan ichari.